Hello everyone. Okay, today we are going to continue our lesson to Unit 2. How? Why? Lesson 1. Why do we yawn? Okay, we are going to start this lesson with a short vocabulary review to check if you remember the words that you have learned from the previous lessons. Here we've got 5 questions. Each has 4 choices. Now please take some time to read through all the questions and select the appropriate answer to fill in the gap. បាទយើងនឹងចាប់ផ្ដើមមេរៀននេះដោយ vocabulary quiz មួយដែលយើងដើម្បីរំលឹកពាក្យដែលយើងបានរៀនពីមេរៀនមុនអូខេយើងមានសំណួរចំនួន5សំណួរនីមួយៗមានជម្រើសចំនួន4ឥឡូវយើងធ្វើការគិតហើយនឹងឆ្លើយបន្តិចមកមុននឹងយើងចូលដល់មេរៀនថ្មីរបស់យើងអូខេ Now you can pause the video if you like so that you have more time to think. When you are ready, we'll correct. Okay, let's go. Okay, now let's correct everyone. So, number 1, humans, camels and dolphins are all A. mammals, B. birds, C. fish and D. animals. Okay, ឥឡូវសំណួរទី1របស់យើងគឺថាម៉េច humans មនុស្សសត្វអូតហើយនឹង dolphin គឺសុទ្ធតែជាស្អីគេទាំងអស់ទី1គឺ mammals ថនិកសត្វ birds បក្សី fish ត្រី D animals អញ្ចឹងគឺចម្លើយត្រឹមត្រូវគឺចម្លើយទី A អូខេ mammals ថនិកសត្វទាំង3ហ្នឹងសុទ្ធតែជាថនិកសត្វ Number 2 both humans and dolphins have okay A tails B feathers C beaks D feelings អញ្ចឹងយើងថាទាំងមនុស្សទាំង dolphin សុទ្ធតែមានអីគេ A កន្ទុយ tails B feathers រោម C beaks ចំពុះហើយនិង D feelings អារម្មណ៍អញ្ចឹងណាយើងចម្លើយមួយណាដែលត្រឹមត្រូវ So the correct answer is D feelings both humans and dolphins have feelings. Number 3, a large body of water is called what? A river, B a lake, C a canal and D an ocean. អញ្ចឹងសំណួរទី3របស់យើងគឺមានថាផ្ទៃទឹកដ៏ធំ a large body ផ្ទៃទឹកដ៏ធំយើងហៅថាអី A a river ទន្លេឬក៏ស្ទឹង B a lake បឹង C a canal ប្រែថាប្រឡាយឬក៏ព្រែកand D an ocean អញ្ចឹងយើងយកមួយណាផ្ទៃទឹកធំ large ធំខ្លាំងណាស់ Okay so the correct answer is letter D an ocean មហាសមុទ្រអញ្ចឹងណា Number 4 the blah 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 live in the desert and have a hump A kiwis B dolphins C camels and D hippos អញ្ចឹងគេថាតើសត្វអីដែលរស់នៅក្នុងនៅទីវាលខ្សាច់ហើយមានបូកអញ្ចឹងយើងមាន kiwis សត្វ kiwi dolphins ត្រីផ្សោតត្រី dolphin C camels សត្វអូត and D hippos ដំរីទឹកអញ្ចឹងចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវគឺ letter C camels the camels live in the desert and have a hump Number 5 hippos blah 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 is or are 7 meters long អញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺស្អីគេអ្វីមួយរបស់សត្វដំរីទឹកគឺមានប្រវែងចំនួន7ម៉ែត្រ Letter A legs ជើង B stomach ពោះឬក៏ក្រពះ C feather D wings ស្លាបអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងសត្វដំរីទឹកយើងដឹងថាវាអត់មានរោមនេះទេរោម feather នេះគឺរោមបក្សីរោមសត្វបក្សី wings ស្លាបអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងវាសល់2 legs ហើយនិង stomach អញ្ចឹងយើងគិតថាមួយណាតាមយើងចងចាំមេរៀនដែលយើងរៀនរួច So the correct answer is letter B stomach គឺពោះឬក៏ក្រពះរបស់សត្វ hippo ដំរីទឹកអញ្ចឹងណា Okay very good So let's move on into our lesson Unit 2 How why okay So to start our lesson we have a short vocabulary exercise
These vocabulary words will appear in the following text in the preceding lessons that you will learn. Okay. បាទដើម្បីចាប់ផ្ដើមមេរៀនរបស់យើងមាន quiz vocabulary មួយចំនួនទៀត vocabulary នៅក្នុងលំហាត់ទាំងអស់នេះក៏ពិតវាយើងនឹងរៀនវានៅក្នុងមេរៀនបន្តទៅខាងមុខទៀតអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែយើងធ្វើវាមកដើម្បី check ថាតើយើងចេះពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងបានប្រមាណភាគរយ okay here we focus on the technique of learning new vocabulary. When learning new vocabulary, you don't have to translate all the words to understand the sentences or the word. You can guess from the surrounding words or the context to understand that word. Okay. បាទនៅក្នុងនេះគឺជា technique មួយដែរនៅក្នុងការរៀន vocabulary ការរៀន vocabulary យើងមិនបាច់ចាំតែការបកប្រែទេណាបងប្អូននេះជួនកាលយើងហៅថាការទាញន័យរបស់ពាក្យពីក្នុងបរិបទគឺយើងមើលន័យរបស់ដែលនៅជុំវិញវាឬក៏ពាក្យដែលនៅជុំវិញវាឬក៏អត្ថន័យរបស់នឹងទាំងមូលដើម្បីយល់ថាតើពាក្យមួយហ្នឹងដែលយើងចង់ដឹងនេះគឺបានន័យថាម៉េចអូខេ So let's start doing this vocabulary quiz for about 3 or 5 minutes. When you are ready, we'll correct all together. Okay. ឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើ quiz នឹងរៀងខ្លួនរយៈពេល 2-3 នាទីមកចំនួន 13 សំណួរហ្នឹងនៅពេលដែលយើងបានចប់យើងនឹងកែទាំងអស់គ្នាក្នុងឡងពេលដែលយើងធ្វើយើងអាច stop video ធ្វើបានបងប្អូននេះ Okay, let's start. Okay, very good. Now we'll correct all together. So, number 1, the word in bold is the word that you have to guess the meaning. Okay. បាទឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមគឺពាក្យដែលដិតខ្មៅៗនេះគឺជាពាក្យដែលយើងត្រូវទាញន័យថាតើវាមានន័យដូចមិនដេចអញ្ចឹងយើងមានជំរើសចំនួន 4 ថាតើពាក្យ A ឬក៏ B ឬក៏ C ឬក៏ D ដែលមានន័យដូចនឹងពាក្យដិតខ្មៅនេះអូខេ 1 Some shoes stretch after you wear them for a while យើងទាញមើលថាតើពាក្យ stretch ហ្នឹងមានន័យថាម៉េច A get thicker B get longer C get shorter D way more អូខេអញ្ចឹងន័យវាថាម៉េចស្បែកជើងមួយចំនួនវា stretch បន្ទាប់ពីយើងពាក់វាបានមួយរយៈតើវា get thicker វាក្រាស់ជាងមុន get longer វាវែងជាងមុនមានន័យថាវាយា D get shorter វារួញខ្លីជាងមុនអញ្ចឹងណា and way more មានទម្ងន់ធ្ងន់ជាងមុន So which one is the correct answer for number 1 Okay after you wear it for quite a while shoes get longer បែបជើងវាវែងជាងមុនមានន័យថាវាយាយឺតអញ្ចឹងណា Number 2 Fish live in lakes, rivers and oceans. They don't live on land. So what does oceans here mean? A seas, B north, C trees and D south. So oceans មហាសមុទ្រអញ្ចឹងវាន័យវាដូចនឹងសមុទ្រដែរណាអញ្ចឹងចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវគឺ A seas. Okay. Next, we often read about Queen Elizabeth II in the newspaper. She is a very famous woman. What does famous mean? A. Many people like her. B. No one knows her. Many people know about her. Letter C. And letter D. Many people believe her. យើង famous បានន័យថាម៉េចយើងប្រែជាខ្មែរថាល្បីល្បាញអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងល្បីល្បាញបានន័យថាម៉េច Many people like her មនុស្សជាច្រើនចូលចិត្តនាង No one knows her គ្មានអ្នកណាស្គាល់នាងទេ Many people know about her មនុស្សជាច្រើនស្គាល់នាងស្គាល់គាត់ Many people believe her មនុស្សជាច្រើនជឿគាត់អញ្ចឹងណា Okay, the correct answer is letter C. Many people she is famous, meaning that many people know about her. Okay. Number 4. It is easy to make a salad. Mix some lettuce, tomatoes, and cucumber. So, what does the word mix mean? A. Put together. B. Eat. C. Save. D. Store អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងពាក្យអីដែលយើងអញ្ចឹងពាក្យ mix បានន័យថាម៉េចយើងប្រែថាលាយអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងលាយបានន័យថាយើងដាក់វាជាមួយគ្នាដាក់វាចូលគ្នា So the correct answer is letter A. Okay, good. 5. Indonesia
The Philippines, Senegal and Cuba are in the tropics. Tropics ចឹងពាក្យ tropics បានន័យថាម៉េចខ្មែរយើងហៅថាតំបន់ tropic ហ្នឹងអញ្ចឹងតាម background knowledge របស់យើងចំណេះដឹងដែលយើងមានស្រេចតំបន់ tropic គឺជាតំបន់យ៉ាងម៉េច A hot dry parts of the world គឺថាតំបន់ក្តៅហើយស្ងួត cold dry parts of the world ទៅជាហើយស្ងួត C cold wet parts of the world and D hot wet parts of the world តំបន់ tropic គឺជាតំបន់ដែល hot and wet គឺជាតំបន់ដែលក្តៅហើយសើមអូខេ next number 6 I feel relaxed with my friends I don't feel relaxed during a test so what does the word relaxed mean A tired B cold C not nervous D thick tired អស់កម្លាំង cold ត្រជាក់ not nervous មិនភ័យព្រួយ D គឺ thick ក្រាស់ relax តែថាសម្រាកឬក៏រហែលហើយអញ្ចឹងគ្មានទុកព្រួយធូរក្នុងចិត្តអញ្ចឹងមកអញ្ចឹងន័យរបស់វាស្មើនឹងពាក្យថា not nervous okay go on number 7 walking and swimming are good exercise watching TV and driving a car are not good exercise អញ្ចឹង exercise ងាយៗទេប្រែថាម៉េចណា exercise លំហាត់ប្រាណអញ្ចឹងលំហាត់ប្រាណគឺន័យរបស់វាស្មើនឹងអី A physical activity បានន័យថាសកម្មភាពផ្នែករាងកាយ B sounds សំឡេង C ways to get to work មធ្យោបាយធ្វើដំណើរទៅធ្វើការ D ways to travel មធ្យោបាយធ្វើដំណើរ which one means the same as exercise so the answer is A physical activity សកម្មភាពផ្នែករាងកាយអញ្ចឹងគឺលំហាត់ប្រាណហ្នឹងឯងអញ្ចឹង number 8 that plant is poisonous don't eat it អញ្ចឹង poisonous កន្លែងនេះបានន័យថាម៉េច A smells bad B is cool C can kill and D is green ចេះពាក្យ poisonous ជាងបានន័យថា can kill ពុលណា poisonous បែរថាដែលមានជាតិពុលន័យថារុក្ខជាតិនោះពុលកុំញ៉ាំវា number 9 it is important to be alert when you drive a car so what does the word alert mean to you here in this context A able to swim អាចហែលទឹកបាន B able to act quickly អាចធ្វើសកម្មភាពបានយ៉ាងឆាប់រហ័ស C able to smell អាចហិតក្លិនបាន and D able to talk អាចនិយាយបាន so the word alert here means able to act quickly ន័យថាអាចធ្វើសកម្មភាពបានយ៉ាងរហ័សបើយើងប្រែន័យចំវាប្រែថាយើងប្រែថាប្រុងប្រៀប number 10 both Isamu and Kumiko are from Japan they come from the city of Tokyo okay both យើងប្រែថាទាំងពីរអញ្ចឹងតែកាលណាទាំងពីរយើងសំដៅទៅលើរបស់មានតែពីរទេអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងចម្លើយរបស់យើងមាន A the two of them B not any C the five of them and D all of them អញ្ចឹងពាក្យន័យ specific របស់វាន័យចំវាគឺ the two of them ទាំងពីរអញ្ចឹងណាអូខេ number 11 swimming is difficult for me I can't do it for very long difficult means not easy so you can't do it very long because it's not easy it's difficult okay number 12 Mr. Baker is 75 he can't hear sounds very well he is hearing impaired okay he can't hear sounds very well he is hearing impaired so what does hearing impaired mean A can't see well B can't walk well C can't hear well and D can't run well ចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវគឺ letter C okay number 13 Tom can eat a whole pizza I can eat only a few pieces ណា a whole បានន័យថាម៉េចធ្លាប់ចេះពាក្យហ្នឹងអត់ a whole ប្រែថាទាំងមូលណា a few pieces បានន័យថា 2-3 ចំណិត so the answer is A all of it okay all of it okay how do you feel a little bit long this quiz let's move to our lesson 1 why
do we yawn okay ហេតុអ្វីបានជាយើង yawn ប្រែថាម៉េច in the picture yawn ប្រែថាស្ងាត់ចឹងណា yawn ប្រែស្ងាត់ចឹងគេសួរថាសំណួរមេរៀននេះគឺ why do we yawn ហេតុអ្វីបានយើងស្ងាត់ okay before you read the text I would like you to read these 3 statements and tick whether it is true false or you don't know okay 1 you open your mouth when you yawn 2 it hurts when you yawn number 3 many kinds of animals yawn okay now you tick whether it is true or false or you don't know by yourself so let's focus on our text everyone there is a short text here before you read the text you have to learn some new words so that you can understand the text we've got some words here the first word is stretch stretch is a verb means ពត់ពេនទាញឬក៏យាដូចក្នុងករណីឧទាហរណ៍នៅខាងមុខមកអញ្ចឹង okay 2 contagious contagious is an adjective means catching in Khmer ដែលឆ្លងណាចឹង contagious contagious យើងប្រែថាឆ្លង however is an adverb យើងប្រែថាទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយឬក៏យើងប្រែបានច្រើននៃខ្មែរយើងថាទោះបីជាយ៉ាងនេះក្តីទោះបីជាបែបនេះក្តីអីចឹងទៅក៏បានដែរណា next nervous nervous is an adjective means ភ័យ race is a noun ក្នុងអត្ថបទរបស់យើងបានន័យថាការប្រណាំងប្រជែងឬក៏ការប្រកួតប្រជែងចឹងមកអូខេ next alert alert is an adjective means ដែលប្រុងប្រយ័ត្នដែលប្រុងប្រៀបចឹងមកអូខេ deeply deep means ជ្រៅចឹងណាចឹង deeply ថ្នាក់ជា adverb ប្រែថាយ៉ាងជ្រៅឬក៏យ៉ាងវែងlast word is probably is an adjective which means perhaps or maybe in Khmer we say ប្រហែលចឹង again stretch contagious however nervous race alert deeply and probably okay all right everyone now please take some time to read and listen to the text and make sure you understand the text the main idea of the text without having to translate okay please start now Unit 2 Lesson 1 Why do we yawn? Bears yawn. Camels yawn. Most mammals yawn. Why do we yawn? No one really knows the answer. We do know that everyone yawns in the same way. First, you open your mouth slowly. Your mouth stays open for about 5 seconds. Then you quickly close your mouth. We also know that yawning is contagious or catching. When you see someone yawn, you yawn too. Many people say that they yawn because they are bored or tired. This might be true. However, we know that people also yawn when they are excited or nervous. Olympic runners, for example, often yawn before a race. Why is that? Some scientists believe that yawning makes you more alert. When you yawn, you breathe more deeply. You also stretch the muscles in your face and neck. Maybe this makes you feel more alert. Scientists don't spend much time studying yawning. That is probably because yawning doesn't hurt. It is just something we do. Okay, now how do you feel after you read? Do you understand it? Do you understand the text? Okay មកយើងរៀនបកប្រែទាំងអស់គ្នាមុននឹងយើងធ្វើលំហាត់បន្តធ្វើសំណួរបន្ត Let's start. Bears yawn. នេះយើងប្រែថាម៉េចយើងប្រែតាមយើងអានមកល្បះឲ្យចប់ហើយយើងប្រែណា Bears yawn សត្វខ្លាឃ្មុំស្ងាត់ Camels yawn សត្វអូតក៏ស្ងាត់ Most mammals yawn ថនិកសត្វភាគច្រើនស្ងាត់ចឹងណា Why do we yawn ហេតុអ្វីបានជាយើងស្ងាត់ No one really knows the answer គ្មាននរណាម្នាក់ដឹងចម្លើយពិតប្រាកដនោះទេ We do know that everyone yawns in the same way
dương bất chỉ đăng thá nè cục khía ngáp tam rồi biết đôi chân okay first you open your mouth slowly đầm bốn nè bạc mót rồi còn nè hàm mót rồi bọn nè dứt dứt your mouth stay open for about 5 seconds mót rồi bọn nè chồng hó rồi dạ bèl pro hai chỉ 5 vị nị then you quickly close your mouth còn tập mouth nè bật mót rồi bọn nè vén dạng chắp rồi ha dạng lươn chẳng okay quickly we also know that yawning is contagious or catching dương còn đăng phong đái thả ca ngáp cứ bị tròn okay catching nó dương bạch đái tại vì này với đôi chi nắng contagious này when you see someone yawn you yawn too là bây giờ nè khơi là mà nè ngáp nè có ngáp phong đài many people say that they yawn because they are bored or tired ถ้ามนุษย์ជាច្រើននិយាយថាពួកគេស្ងាប់ពីព្រោះពួកគេធុញឬក៏អស់កម្លាំងឬក៏ហត់ចឹងណា This might be true រឿងនេះប្រហែលជាពិតដែរ However we know that people also yawn when they are excited or nervous ទោះបីជាយ៉ាងនេះក្តីយើងដឹងថាមនុស្សក៏ស្ងាត់ផងដែរនៅពេលដែលពួកគេរំភើបឬក៏ភ័យ Olympic runners for example often yawn before a race ឧទាហរណ៍អ្នករត់ប្រណាំងអូឡ িম্প ិកស្ងាត់ជាញឹកញាប់មុនពេលការរត់ប្រណាំង Why is that ហេតុអ្វីទៅ Some scientists believe that yawning makes you more alert អ្នកវិទ្យាសាស្ត្រមួយចំនួនជឿថាការស្ងាត់ធ្វើឲ្យអ្នកកាន់តែប្រុងប្រៀបជាងមុន When you yawn you breathe more deeply នៅពេលដែលអ្នកស្ងាត់អ្នកដកដង្ហើមវែងជាងមុនឬក៏អ្នក You also stretch the muscles in your face and neck ថាអ្នកក៏បានពុតឬក៏កាច់សាច់ដុំមុខហើយនិងសាច់ដុំកញ្ចឹងករបស់អ្នកផងដែរ Maybe this makes you feel more alert ប្រហែលជានេះធ្វើឲ្យអ្នកកាន់តែមានអារម្មណ៍ថាប្រុងប្រៀបណា Scientists don't spend much time studying yawning អ្នកវិទ្យាសាស្ត្រមិនចំណាយពេលច្រើនសិក្សាពីការស្ងាត់នោះទេ That is probably because yawning doesn't hurt នោះប្រហែលជាមកពីការស្ងាត់មិនធ្វើឲ្យឈឺមិនធ្វើឲ្យអ្នកឈឺណា It is just something we do វាគ្រាន់តែជាអ្វីដែលយើងធ្វើប៉ុណ្ណោះចឹងណាគឺថាយើងធ្វើអញ្ចឹងយើងស្ងាត់អញ្ចឹងឯងវាមានបញ្ហាអីផងវាមានធ្វើឲ្យឈឺអីផងអញ្ចឹងអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគេមិនបាច់សិក្សាស្រាវជ្រាវទៅលើបញ្ហាហ្នឹងទេអញ្ចឹងណា Okay good Okay let's move to our vocabulary exercise vocabulary quiz here you put the word that are taken from the text in the correct place ឥឡូវយើងមានពាក្យចេញពីអត្ថបទរបស់យើងចំនួន12ពាក្យទាំងអស់គ្នាពេលនេះយើងគ្រាន់តែអានអត្ថបទម្ដងទៀតមកហើយយើងរករបស់ណាដែលមានពាក្យហ្នឹងហើយយើងយកមកដាក់មកអូខេយើងមិនបាច់ប្រើការគិតទេអាហ្នឹងយើងគ្រាន់តែមើលហើយយកមកដាក់មក So there are 12 words number 1 alert what does it mean alert មិនបានន័យថាម៉េចប្រុងប្រៀបចឹងហើយ bored ធុញ contagious ដែលឆ្លងឬក៏ដែលចម្លងគ្នា deeply ដកដង្ហើមវែងយើងផ្សំវាជាមួយពាក្យណា breathe deeply ហ្នឹងវែង excited ដែលរំភើប however ទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយ muscles សាច់ដុំ quickly យ៉ាងរហ័ស race រត់ប្រណាំងឬក៏ការរត់ប្រណាំងឬក៏ការប្រណាំងប្រជែង might ប្រហែល stretch លាតឬក៏ពុតឬក៏ទាញឬក៏យាសាច់ដុំអញ្ចឹងមកខាងនេះយើងលាតឬក៏ពុតឬក៏ទាញឬក៏យាអញ្ចឹងមកន័យវាច្រើនណា stretch okay yawn ស្ងាត់ okay now read the text again and fill in the gap okay ឥឡូវយើងអានអត្ថបទម្ដងទៀតមកហើយយើងបំពេញចន្លោះហ្នឹងមកព្រោះទឹកពេលឲ្យមកចំនួនអាច2នាទីឬក៏3នាទីអញ្ចឹងទៅឬក៏យើង
បំពេញដោយប្រើការចងចាំរបស់យើងមកតើចាប់ឡើង Okay, very good. Now let's correct. Which word do you use in number 1? Okay, however, we know that people also yawn when they are what? They are excited or nervous. Okay. 2. We also know that yawning is which word means catching. Catching đấy. We also know that yawning is contagious. Okay. 3. Some scientists believe that yawning makes you more alert. Okay, makes you more alert. 4. Many people say they yawn because they are what? They are bored or tired. 5. Olympic runners, for example, often yawn before a race. Okay, before a race. Number 6. You also the in your face and neck. You also stretch the muscles in your face and neck. Okay. 7. Then you close your mouth. Then you quickly close your mouth. Number 8. When you yawn, you breathe more deeply. You breathe more deeply. Number 9. This might be true. Number 10. Bears yawn. Okay. In section B, our vocabulary in new context. Hello, លំហាត់ B របស់យើងគឺ vocabulary 2A ដដែលទេប៉ុន្តែយើងដាក់វាយើងធ្វើវានៅក្នុងបរិបទថ្មីក្នុងល្បះថ្មីអញ្ចឹងយើងមានពាក្យថា alert ដដែល boring គួរធុញ contagious ដដែល deep កន្លែងនេះជាគុណនាមអត់មាន deeply ទេ deeply យ៉ាងជ្រៅអញ្ចឹងឬក៏យ៉ាងវែង deep ប្រែថាជ្រៅឬក៏វែងអញ្ចឹងមក excited រំភើប however ទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយ muscles សាច់ដុំ quickly រហ័សឬក៏យ៉ាងរហ័ស race ការប្រកួត might stretch and yawn ដូចគ្នាដដែលពីខាងលើ okay so take some time to try to complete these words into these sentences now please start. Okay, how is it? Have you found all the answers? Now let's check whether you did it correctly. Okay. 1. Soccer players have strong legs because they run a lot. កីឡាករបាល់ទាត់មានកន្លែងនេះជើងរឹងមាំស្អីគេជើងពីព្រោះពួកគេរត់យ៉ាងច្រើនរត់យូរអញ្ចឹងមកអូខេ So the answer is muscles កន្លែងនេះថាសាច់ដុំជើងរឹងមាំអញ្ចឹងណាអូខេ Number 2 I go to the party but I'm not sure ខ្ញុំស្អីគេមកទៅពិធីជប់លៀងប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ច្បាស់ទេអញ្ចឹងណា So the answer is I might go to the party ខ្ញុំប្រហែលជាទៅអញ្ចឹងហើយបើគេដាក់ clear ថាខ្ញុំអត់ច្បាស់ទេវាត្រឹមតែប្រហែលអញ្ចឹងណាអូខេ Number 3 headaches are not headache វាជាជំងឺអញ្ចឹងណាជំងឺជើងក្បាលមិនអី are not contagious ជំងឺជើងក្បាលមិនឆ្លងទេអញ្ចឹងណា 4. Airplane pilots need to be on the job. Okay, airplane pilot អ្នកបើកយន្តហោះចាំបាច់ត្រូវគេនៅពេលធ្វើការងារអញ្ចឹងណា on the job ចាំបាច់ត្រូវ alert ចាំបាច់ត្រូវប្រុងប្រៀបប្រុងប្រយ័ត្នជានិច្ចអញ្ចឹងណាអូខេ 5. A kiwi is a bird blah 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 it doesn't have wings kiwi គឺជាបក្សីនេះចប់ត្រឹមហ្នឹងនិយាយដែរគេកំណត់នេះកំណត់ពីរផ្ទុយគ្នាអញ្ចឹងយើងគួរតែដាក់អីគេវាជា bird មែនប៉ុន្តែវាអត់មានស្លាបទេអញ្ចឹងចម្លើយរបស់យើងគឺ
however ទោះបីជាអញ្ចឹងក៏ដោយទោះបីជាវាចាបក៏ដោយក៏វាអត់មានស្លាប់ទេអញ្ចឹងហ៎ Alright number 6 children can't sleep when they are តែកូនក្មេងដូចដេកមិនលក់ទេនៅពេលដែលពួកវាអីរំភើប excited children can't sleep when they are excited 7 he doesn't like to swim in water កន្លែងនេះយើងត្រូវដាក់ adjective មួយទឹកគាត់មិនចូលចិត្តហែលនៅក្នុងទឹកយ៉ាងម៉េចជ្រៅ deep ចឹងហ៎ deep water swimmers are tired after a long អីយើងថាអ្នកហែលទឹកឬក៏កីឡាករហែលទឹកអស់កម្លាំងបន្ទាប់ពីអីដល់យូរបន្ទាប់ពីការប្រកួតណាឬក៏ការប្រណាំងដល់យូរ race swimmers are tired after a long race number 9 do you breathe when you are afraid again do you breathe តើអ្នកដកដង្ហើមយ៉ាងម៉េចតើអ្នកដកដង្ហើមចុចដែរឬទេនៅពេលដែលអ្នកអញ្ចឹងចម្លើយរបស់យើងគឺ do you breathe quickly តើអ្នកដកដង្ហើមញាប់ដែរឬទេនៅពេលដែលអ្នកខ្លាចអញ្ចឹងណា 10 do you cover your mouth when you blah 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 តើអ្នកខ្ទប់ cover គ្របឬក៏ខ្ទប់តើអ្នកខ្ទប់មាត់ដែរឬទេនៅពេលដែលអ្នកចុចនេះដាក់ពាក្យអីនិយាយពាក្យថា yawn អញ្ចឹងតើអ្នកគ្របមាត់ឬក៏ខ្ទប់មាត់ដែរទេនៅពេលដែលអ្នកស្ងាប់ 11 you should in the morning it's good for your muscles អញ្ចឹងអ្នកគួរតែអីនៅពេលព្រឹកដែលវាធ្វើឲ្យដែលវាល្អសម្រាប់សាច់ដុំរបស់អ្នកអូខេធ្វើអី you should stretch អ្នកគួរតែកាច់ដៃកាច់ជើងកាច់សាច់ដុំឬក៏ពុតពេនអញ្ចឹងមកNumber 12 last one he thinks traveling is blah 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 but I think it's exciting តែគាត់គិតថាការធ្វើដំណើរគឺវាស្អីគេចឹងមកប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាវាគួរឲ្យរំភើបចឹងណាចឹងចម្លើយរបស់យើងគឺ boring he thinks that traveling is boring គាត់គិតថាការធ្វើដំណើរវាគួរឲ្យធុញAlright now again it's also vocabulary lesson vocabulary quiz អានេះក៏ជា vocabulary quiz ដែរទាំងអស់គ្នាសំណួរ vocabulary ដូចគ្នាយើងរកពាក្យផ្ទុយ from column A and column B the opposite word of column A are in column B so spend some time to read through all the words and find its opposite បាទឥឡូវយើងមានលំហាត់នៅក្នុងកឡោនពីរនេះកឡោន A ហើយនិងកឡោន B អញ្ចឹងយើងរកពាក្យដែលជាពាក្យផ្ទុយរបស់ពាក្យនៅក្នុង column A នៅក្នុង column B ន័យថាឧទាហរណ៍របស់យើងពាក្យថា slowly វាផ្ទុយពីពាក្យថា quickly ដែលនៅក្នុងអក្សរ F អញ្ចឹងយ៉ាងយឺតផ្ទុយពីយ៉ាងលឿន number 2 large ធំអញ្ចឹងsame ដូច above below open បើក board ធុញ before មុនពេល cool ត្រជាក់ no one គ្មានអ្នកណាទាំងអស់ true ពិតឬក៏ត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងយើងចំណាយពេលតិចមកយើងអាច stop វីដេអូឲ្យធ្វើខ្លួនឯងមួយ plate មុននឹងយើងកែតោះចាប់ផ្ដើម Very good now the answer please compare the answer with your answers អូខេឥឡូវយើងប្រៀបធៀបចម្លើយដែលនឹងកែនេះជាមួយនឹងចម្លើយរបស់យើងមកថាតើវាត្រូវឬអត់ 2 large is the opposite of small letter I អញ្ចឹងណាអូខេ same different above below អញ្ចឹងណាពីលើពីក្រោម open បើកផ្ទុយពីបិទ close bored ធុញផ្ទុយពី interested ចាប់អារម្មណ៍ before ផ្ទុយពី after cool warm no one everyone true false okay true false all right we have finished our vocabulary quizzes now it's time for you to answer these questions you can take time to read the text again and answer these questions everyone
là dân ai chấm này pel an ở tập bản đồng tiết các bạnទាំងអស់គ្នា ហើយយើង stop video មករួចចាំយើងមើលម្ដងទៀតនៅពេលដែលយើងធ្វើចប់ដើម្បីយើងប្រៀបធៀបចម្លើយរបស់យើង Okay start please pause the video Okay now let's answer the questions How do people yawn តើមនុស្សស្ងាប់ដោយរបៀបណាឬក៏ស្ងាប់ដូចម្ដេច So the answer is you open your mouth slowly and then close it quickly ចឹងនៅពេលដែលយើងស្ងាប់គឺយើងបើកមាត់យឺតៗហមចឹងមកមែនទេ and then you close it quickly ហើយយើងបិទវាភ្លឹបភ្លាមមករំពេច 2 What happens to your muscles when you yawn នៅពេលដែលយើងស្ងាប់សាច់ដុំរបស់យើងវាយ៉ាងម៉េច They stretch ចឹងហើយសាច់ដុំរបស់យើងវាពុតវាយាវាយឺត Okay Number 3 What usually happens when you see someone yawn ពេលយើងឃើញអ្នកផ្សេងស្ងាប់យើងយ៉ាងម៉េចដែរ You yawn too យើងក៏ស្ងាប់ដែរព្រោះថាស្ងាប់ហ្នឹងវាឆ្លងគ្នាមែនទេវា contagious 4 How long does a yawn last តើការស្ងាប់ម្ដងចំណាយពេលអស់ប្រហែលពីក្នុងអត្ថបទរបស់យើង about 5 seconds ប្រហែលជា5វិនាទីអញ្ចឹងណា 5 Why do Olympic runners yawn before a race មិនបានពួកគេស្ងាប់មុនពេលការប្រកួត Because they are nervous ពួកគេភ័យមែនទេ Last one What other things are contagious តើមានរឿងអីផ្សេងទៀតដែលឆ្លងគ្នាយើងគិតមើលក្រៅពីស្ងាប់សើចឆ្លងគ្នាសើចពេលយើងឃើញអ្នកគេម្នាក់សើចយើងសើចដែរអត់យើងឃើញអ្នកគេម្នាក់យំយើងមានអារម្មណ៍ថាចង់យំដែរអត់ឬក៏នៅពេលដែលឃើញនរណាម្នាក់កើតទុក្ខយើងចឹងដែរអត់ Okay so maybe this is the possible things that can be contagious means laughing ការសើច crying ការយំ feeling sad ឬក៏ការមានអារម្មណ៍ក្រៀមក្រំ Okay វាឆ្លងគ្នាពេលនរណាម្នាក់ធ្វើអញ្ចឹងអ្នកដែលឃើញអាចឆ្លងអាចធ្វើអញ្ចឹងដែរ Right now section E Comprehension again true or false here ឥឡូវយើងធ្វើសំណួរ true false ម្ដងយើងមានរបស់របស់យើងចំនួន8បើរបស់នឹងពិតតាមអត្ថបទដែលយើងអាន we write true or T if it is false we write F which means it is false បាទឥឡូវបើយើងអានរួចហើយរបស់នឹងបើវាពិតតាមអត្ថបទយើងសរសេរអក្សរ T បានន័យថាវាពិតបើវាមិនពិតទេយើងសរសេរអក្សរ F មកអានខ្លួនឯងទៀតមកចំណាយពេលដែលយើងល្មមមកធ្វើរួច stop video ហើយចាំយើងមកកែក្រោយ Okay now pause the video Okay let's correct number 1 many different kinds of mammals yawn យើងនិយាយថាថនិកសត្វជាច្រើនប្រភេទផ្សេងគ្នាស្ងាត់ Okay អញ្ចឹងវាពិតឬក៏មិនពិត true or false So the answer is true វាពិតថនិកសត្វជាច្រើនប្រភេទវាស្ងាត់ Okay 2 People only yawn when they are bored មនុស្សស្ងាត់នៅពេលដែលពួកគេធុញប៉ុណ្ណោះយើងមានពាក្យ only នៅក្នុងហ្នឹង So the answer is false 3 When you yawn your breathing changes អញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកស្ងាត់ការដកដង្ហើមរបស់អ្នកប្រែប្រួលពិតឬក៏មិនពិត True or false So from the text when you yawn you breathe more deeply អញ្ចឹងណា It's true your breathing changes 4 You can't yawn when you are excited អ្នកមិនអាចស្ងាត់បានទេនៅពេលដែលអ្នករំភើបពិតឬក៏មិនពិតបាទអញ្ចឹងរបស់នេះគឺវាមិនពិតទេនៅពេលដែលយើងរំភើបក៏យើងអាចស្ងាត់បានដែរអញ្ចឹងណា So you can yawn when you are excited Number 5 Some people yawn quickly and some people yawn very slowly អញ្ចឹងថាម៉េចកន្លែងនេះដាក់ផ្កាយយើងគិតណាអ្នកខ្លះស្ងាត់លឿនហើយអ្នកខ្លះទៀតស្ងាត់យឺតអញ្ចឹងពិតឬក៏មិនពិតយើងដឹងថាមនុស្សម្នាក់ជាទូទៅស្ងាត់រយៈពេល5វិនាទីអញ្ចឹងបានន័យថាអត់មានអ្នកណាគេយឺតអ្នកណាគេលឿនទេអញ្ចឹងណា So this statement is false alright
Next, scientists don't know why people yawn ថាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រមិនដឹងទេថាតើហេតុអីបានជាមនុស្សស្ងាត់អញ្ចឹងត្រូវក៏មិនត្រូវអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រអត់ដឹងទេ why because they don't study yawning អញ្ចឹងដោយសារតែពួកគេអត់បានសិក្សាពី yawn មិនដឹងសិក្សាទៅបានប្រយោជន៍អី because yawning doesn't hurt ឃើញទេការស្ងាត់វាមិនធ្វើឲ្យអ្នកណាម្នាក់ឈឺទេ so number 6 is true okay they don't study yawning 7 runners never yawn before a race is it true or false according to the text អ្នករត់ប្រណាំងមិនដែលស្ងាត់ទេមុនពេលការប្រកួត so it is false they get nervous and then they yawn okay អញ្ចឹងមុនពេលប្រណាំងពួកគេភ័យអញ្ចឹងហើយបានគេស្ងាត់ number 8 you stretch your neck muscles when you yawn អ្នកទាញឬក៏ពត់សាច់ដុំកញ្ចឹងកមែនទេ neck កញ្ចឹងក muscle សាច់ដុំកញ្ចឹងកនៅពេលដែលអ្នកស្ងាត់ so is it true or false is it true but not 100% true អញ្ចឹងហើយនេះគេដាក់រៀបរាប់មកអស់មានន័យថាយើងពត់សាច់ដុំកហើយនឹងសាច់ដុំគេមួយទៀត face okay face muscle សាច់ដុំមុខរបស់យើងដែរអញ្ចឹងឡើយនេះគេដាក់មកវាត្រូវដោយផ្នែកអញ្ចឹងយើងដាក់ true ទៅ okay so the last part of our lesson is the main idea គំនិតសំខាន់អញ្ចឹងមួយណាជាគំនិតសំខាន់របស់អត្ថបទដែលយើងបានអានមិញបងប្អូន which one many kinds of animals yawn but we don't know why សត្វជាច្រើនប្រភេទស្ងាត់ប៉ុន្តែយើងអត់ដឹងថាហេតុអីទេ 2 scientists want to know why yawning is contagious អ្នកវិទ្យាសាស្ត្រចង់ដឹងថាតើហេតុអីបានជាការស្ងាត់វាឆ្លងគ្នា number 3 all animals yawn in the same way សត្វទាំងឡាយស្ងាត់ដូចគ្នា so which one covers the whole text របស់មួយណាដែលគ្របដណ្ដប់ដែលរៀបរាប់បានល្អពីអត្ថបទរបស់យើង The answer is number 1 many kinds of animals yawn but we don't know why okay យើងនឹងថាសត្វជាច្រើនប្រភេទស្ងាត់ប៉ុន្តែយើងអត់បានដឹងថាហេតុអីទេបានគេស្ងាត់ right so that's the end of our lesson I hope you enjoy it when you get home when you have free time please don't forget to read the text again and try to translate the text so that you can understand and remember all the words okay so see you next time have a good day